So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise. Teman-teman, kembali lagi dengan saya Iko Manggiarno dari mahasiswa Stikes Kesdam 9 Udayana KP 1118021. Pada video kali ini saya akan mempraktekkan tentang pemijatan pada bayi pada saat bayi mengalami batuk. Selamat menyaksikan. Di mana bahan yang perlu disiapkan yaitu minyak, tuangkan di tangan biar lembut menyentuh kulit bayi biar lebih nyaman. Kemudian bantal yang lembut biar adiknya lebih rileks tiduran, dan juga musik biar dia lebih nyaman. Gerakan 1. Lakukan tiap gerakan 5 kali. Mulailah dengan memijat bagian atas tulang dada ke arah bagian atas lambung. Gerakan 2. Pijat bagian atas dada ke arah luar lengan pada pertemuan tulang lengan atas dan tulang dada. Gerakan 3. Tekan dengan lembut titik pada pertemuan sambungan tulang iga dan tulang dada. Gerakan 4. Pijat bagian bawah tulang iga ke arah samping tubuh di dekat lengan kanan dan kiri. Gerakan 5. Tekan bagian antara tulang iga terakhir dan pusar si kecil, lalu pindah pada titik sekitar 1 inci di bawah pusar. Lakukan setiap penekanan sampai hitungan ke-10. Gerakan 6. Pijat bagian luar lengan dengan lembut, lalu beri tekanan pada 3 titik berikut secara berurutan. Lipatan bagian dalam siku, tangan lengan, dan pergelangan tangan. Gerakan 7. Tengkurapkan bayi, lalu pijat perlahan daerah atas bahu ke arah pangkal lengan atas. Pijat lagi perlahan dari arah pertengahan atas leher ke arah bawah sampai di atas bokong. Gerakan 8. Untuk batuk berdahak, lakukan gerakan perkusi dengan memukul lembut punggung si kecil dengan jari Anda. Ini akan membantu mengencerkan dahak.